pagpapadanon mi dagito kababayan tayo nga dati plano na nga nagpasyal dito cemetery at di Santo Tomas nga into no mismo nga aldaw iti panagkunita tayo ti undas ket bawalan na po iti agawit iti panglinis ket inyaman nga natatagem nga kagamitan. So bawal mo ito na po ti agdalat ti speakers nga dagito pagpatugtog nga medyo nalaaw ken inikkan tayo apo ti kwa iti apo ti LGU nga at the most kung mabalbalin iganap lang tayo ti alas 6 ti malam nga mabalin nga bumisita dito cemetery tayo tapos makapiling tayo madagiti na tayo so more or less mga 5:30 in the afternoon anunsyo kami nga ingnan alas 6 lang apo iti panagbisita tayo dito sa cemetery tayo medyo nasamog dati cemetery tayo although naglinis na dito yung mga may pagkakaroon no medyo nasiktat medyo kurang ti lighting na kat baka no dati rumor nga ulit kas kada nyaman dita kat man disgrasya dagiti kababayan tayo.